Magandang araw, Pilipinas! Ya Jerlyn in Abu Dhabi! Oh, another day, another chismis an mga giatay. Adi na, adi na, kay nagmimingaw na ta ako notification. Magpo-post na ako yana han mga voice over, kay asya ini it iyo ginhuhulat nga mga giatay kamo. At bago ko simulan an mahaba-haba nga story, i-flex ko muna an maladiwata kong mukha. Ang diwata ng mga tuba. Tutuki la day ha, kay para maluoy ka gihap, makagsinsin ka na mga piso-piso gad la day, sus. Kay panretoke lang ba? Kay kita gad la tak irong day, piperdihon ko pat paluwat lubi day. Kay kun tak asawa, naging pingak pa ini. Aw, kay lulugiton na kami nit mga taraglugit. Balitaw day, adi na, adi na, adi na yung nagbabagang story ko para sa inyo. Chismis ko ang sarili ko dito. Alangan naman yung ibang ichismis natin dito, makulong pa tayo. Way back last month, kumadto kami day han playground day. Siyempre, nag-upod ako didto, nagsulot kami hin medyas, upod an anak ni Roman, upod ako. So, kumadto kami playground daw. Ito ngani day na may nagpipitik-pitik day. Tapos may mga bula-bula ngadto day. Tapos may saklang-saklang ngadto. Ito ngani, di ba day na may nagbibitay-bitay ka, tapos, hi ako, gitawag ako hin anak ni Roman, naging mulay, naging mulay ako. Pangadi, ano kita, mulay kita didi saklang-saklang. So, nagsaklang ako, day. An akon ba gud sul-ot, gray nga pajama, katapos baga naka-crop top ako. Tapos, day, pagbitay ko ito nga na baga nagduduyan-duyan, day, tapos it gintatamak, day. Hi Roman dumaop. So, diri na ako ba, day, nakakalusad, day, kay baga ningkukurian na ako. So, ginpinatawa ako ni Roman, day. Pagpinatawa niya akon, day, agi daw kay nagpakaihi. Nagpakaihi ako, day. Tas an ak sul-ot gray. Hala ka, basta, day, pagpakaihi ko, day, agit pagtinawa, day, pumitik. Piste. Pumitik na la talaga kadto, day, no choice. Maupay na la may mga foam ngadto ha ubos, day. Tapos, waray na ak magmulay, naglilingkuron na la ako. Waray ak magyakan kan Roman nga nagpakaihi ako kay nauna ko, an ak sul-ot gray. So, naglilingkuron na la ak hito. And then, an bata, dumaop pa ako na siman, "Tita Jerlyn, let's go, pag-play na kita." Tapos, simiring ako, "Anay la, kay ginkakapoy ako, ginhihingal ako." Maaram kamo, day, an ak palusot kan Roman, "Anay la, diri ako nakakahinga. Gusto ko anay lumingkod didi, mapahuway la ako kay diri ako nakakahinga, ginkakapoy ako." Nasiman ni Roman, "Ha? Amo pala ito nimo ginmulay, nagsurusaklang ka kas ginkapoy ka dayon." Diri hiya maaram, day, nagpakaihi ngay-an ako, day. So, ginbayaan ako nira, day, nagmulay-mulay hira duha, day, mulay-mulay hira. Tigda, dumalagan ako, day, dumalagan ako. Tay, kay waray ako dara nga panyo, na igka-cover man la ngani it akon likod, kay nag-awas, day. As in, promise, nag-awas talaga ako ni. So, nagkinalagan ako diton damon foam. Lumusot ako didto, day, ilarom, day. So, may aircon man. Nagpamara-mara ako guti, day. Ang Ginoo, gusto, makaaraw ko talaga, day. Kay bisan nakasawa na, amod ako, waray ak magyakan, bahala hiya. Tapos, it timpo nagtatampo na ako kay diri kuno ak nagmumulay. Amo to, day, pagkapira ka minuto, day, mga, haros na mag-ooras ako, day, pagpinahuway, day, pagpinamara, amo to nga pagmara. Nakagbuhat na ako, nagmulay-mulay na ako guti, pero diri ako mapakali, day, kay feeling ko hulos la gihap ngadto sa ako, ban akon doble an akon short, giatay. Maupay na la, day, nga ugsa kami manguli, day, nagmara ito, day, kay kun waray, kay naagi kami, kay mall man ito dida, day, ay, kay baga gud ako kumarigo, day, baga gud ako nabalin-as nga naglilinakat ha mall, kaarawon. Sanglit tikang hadto, day, waray ko na sul-ota ngadto ha gawas, day, ginhimo ko ta pambalay nga pajama.